Good morning students, how are you are? Fine. Hope you are fit and fine. Okay. आज हम लोग करेंगे I का phonic. Okay. IG, ig. Okay. First word is JIG, jig. J का phonic होता है j और G का phonic होता है g, jig. Next word is DIG, dig. D का phonic ड और G का phonic ग, dig. Next word is fig, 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 fig. F का phonic फ, G का phonic ग. Next word is wig, WIG, wig. Okay. W का phonic व, G का phonic ग, I का phonic I, ig. Next word is big, B का phonic ब, G का phonic ग, big. Next word is bin, BIN, bin. B का phonic ब, N का phonic न, bin. Next word is tin, T का phonic ट, I का phonic I, N का phonic न, tin. Next word is fin, FIN, fin. F का phonic फ, I का phonic I, N का phonic न, fin. Pin. Next word is pin, PIN, pin. Okay. Next word is win, WIN, win. Okay. सबने अच्छे से रीडिंग करनी है. Okay. Thank you.